Fàilte, a chàirdean, chun na seirbheis air-loidhne an-diugh. Is mise Donnchadh Sneddon agus tha mi a' fuireach ann an Dùn Èideann, far a bheil mi nam bhall ann an Coitheanal Gàidhlig Eaglais nam Manach Liath. Tha e math agus tha sinn a' toirt taing dhan Tighearna gu bheil an cothrom seo againn, dealaichte bhon a chèile ged a tha sinn anns na làithean doirbh seo, cruinneachadh timcheall air facal Dhè, agus a bhith a' tighinn còmhla ann an spiorad agus ann an ùrnaigh. Tòisichidh sinn le facal ùrnaigh, le ùrnaigh bho Carmina Gadelica. Tha sinn a' lùbadh ar glùin air an saoghal an Athar a chruthaich sinn, an saoghal a' Mhic a cheannaich sinn, an saoghal a' Spioraid a ghlanaich sinn, le gràdh agus rùn. Dòirt a-nuas oirnn à flaitheas tròcair shuairce do mhaitheas, iad a tha an uachdar na cathair, dìon-sa fathamas rinn. Tabhair dhuinn, a Shlànaighear àigh, eagal Dhè, gaol Dhè agus gràdh, is toil Dhè dhèanamh air talamh gach rè, mar nì ainglich is naomhaich air nèamh, gach là agus oidhche, thoir dhuinn do shèimh. Gach là agus oidhche, thoir dhuinn do shèimh. Agus a-nis bidh ar caraid Bria Mason a' seinn a chum cliù an Tighearna anns an 10mh Salm thairis air an 25, agus bhon treas earrann an t-salm sin, agus faodaidh sibh a bhith a' seinn còmhla rithe, no dìreach a bhith ag èisteachd rithe agus a' meòrachadh air na faclan a th' ann. An 10mh Salm thairis air an 25 aig an treas earrann, far a bheil e sgrìobhte: Bidh do phoball taghte fhèin ro shalach mar as còir, san là sin anns am foillsich thu do chumhachdan gu mòr. A-mach san sgèith na naomhachd ghrinn o bholg na maidne moich, mar ghealt a thig a-nuas o nèamh, tha d' òigridh iomarcach. Do mhionnaich Dia Iehòbhah mòr, 's chan fhairich leis gun draghan, rèir òrdugh math Mhelchisedec, gur sagart thu gach linn. Na trì rannan a tha seo bhon 10mh Salm thairis air an 25. Bidh do phoball taghte fhèin ro shalach mar as còir, san là sin anns am foillsich thu do chumhachdan gu mòr. A-mach san sgèith na naomhachd ghrinn o bholg na maidne moich, mar ghealt a thig a-nuas o nèamh, tha d' òigridh iomarcach. Do mhionnaich Dia Iehòbhah mòr, 's chan fhairich leis gun draghan, rèir òrdugh mhath Mhelchisedec, gur sagart thu gach linn. Gach seachdain ann an àm na h-èiginn seo, bidh Eaglais na h-Alba agus Caochladh Eaglaisean eile a' foillseachadh ùrnaigh eadar-eaglaiseach. Cleachdaidh sinn a-nis an ùrnaigh airson na seachdain seo. Gairmeamaid a-rithist air ainm an Tighearna. A Dhè bheò agus Athair thròcairich, dìon sinn agus glèidh sinn. A Dhè bheò, dìon agus glèidh luchd ar gràidh, tro Ìosa Crìosd ar Tighearna. A Dhè bheò, tha do Mhac a-nis na shuidhe nad làthair, a' gabhail pàirt nad ghlòir agus nad chliù. Tha sinn taingeil dhut airson a gheallaidh gum bi a làthaireachd air ath-nuadhachadh dhuinn, tro thìodhlacadh an Spioraid Naoimh. A Dhè bheò, tha sinn taingeil dhut gun do rinn Ìosa ùrnaigh air ar son, agus gu bheil e fhathast ag eadar-ghuidhe air ar son. Tha sinn taingeil dhut gu bheil e fhathast ag ùrnaigh air ar son agus airson ar dìonadh, tro Ìosa Crìosd ar Tighearna. A Dhè bheò, tha sinn ag ùrnaigh airson beatha an t-saoghail. Tha sinn taingeil dhut airson a h-uile neach a bhios anns na làithean seo ag obair gu cruaidh gus ar dìon. Thoir dhaibh spionnadh ùraichte ann an cridhe, spiorad, inntinn agus neart, tro thìodhlac an Spioraid Naoimh. A Dhè bheò, tha sinn ag ùrnaigh gun ath-nuadhaich thu sinn, agus gun ath-nuadhaich thu beatha an t-saoghail. Oir is ann mar sin a ghràdhaich thu an saoghal, gun tug thu do Mhac, gus am bi sinn a' gabhail pàirt ann am beatha an t-saoghail a tha ri teachd. Èist ri ar n-ùrnaigh, a-nis agus gu bràth, tro Ìosa Crìosd ar Tighearna. Amen. Leughaidh sinn a-nis anns na Sgriobtairean, anns an litir gu na h-Eabhraidhich, aig an 10mh caibideil, agus a' leughadh bhon toiseach a chum an 14mh earrann, agus bidh mi a' leughadh bhon Eadar-theangachadh Ùr. Litir gu na h-Eabhraidhich, an 10mh caibideil, aig an toiseach. Oir tha sgàil nan rudan math a tha ri thighinn anns an lagh. Chan e fìor chumadh nan rudan sin fhèin, oir leis na h-aon ìobairtean a thathar a' tairgsinn an-còmhnaidh a h-uile bliadhna, chan eil e comasach an fheadhainn a tha an làthair a dhèanamh foirfe. No nach bi iad air sgur a dhèanamh na h-ìobairtean, a chionn 's bhon a bha an luchd-adhraidh air an glanadh, nach biodh tuigse aca tuilleadh gun robh iad nam peacaich. Ach anns na h-ìobairtean sin, tha cuimhneachan air peacaidhean a h-uile bliadhna. Oir tha do-dhèanta do dhùil thairbh is chobhair peacaidhean a thoirt air falbh. Mar sin, nuair a tha e a' tighinn chun an t-saoghail, tha Crìosd ag ràdh, Ìobairt agus tabhartas cha robh mi ag iarraidh, ach dh'ullaich thu corp dhòmhsa. Ann an ìobairtean loisgte agus tabhartasan pheacaidh cha robh tlachd agam. An uair sin thuirt mi, Seall, tha mi air tighinn, mar a tha e sgrìobhte mum dheidhinn ann an rolla an leabhair, a dhèanamh do thoil, a Dhè. Nuair a tha e ag ràdh gu h-àrd, cha robh e ag iarraidh ìobairtean agus tabhartasan, ìobairtean loisgte agus tabhartasan pheacaidh, agus cha robh tlachd agad annta, a tha air an tairgsinn air an lagh, an uair sin thuirt e, Seall, tha mi air tighinn airson do thoil a dhèanamh. Tha e a' cur às dhan chiad tè gus an dàrna tè a stèidheachadh, agus tha sinne air ar naomhachadh leis an toil seo, tro thairgsinn chuirp Ìosa Crìosd, aon uair is gu sìorraidh. Agus tha a h-uile sagart a' seasamh gach latha, a' frithealadh agus gu tric a' tairgsinn nan aon ìobairtean nach urrainn peacaidhean a thoirt air falbh a-chaoidh. Ach esan, às dèidh dha aon ìobairt a thairgsinn airson pheacaidhean gu sìorraidh, shuidh e sìos air deas làimh Dhè, a' feitheamh ris an àm nuair a bhios a nàimhdean air an dèanamh nan stòl-chas fo a chasan. Oir le aon ìobairt rinn e foirfe gu sìorraidh iadsan a tha air an naomhachadh. Amen. Gum beannaicheadh Dia dhuinn a bhith a' leughadh fhacail agus dha ainm gun robh moladh agus glòir. Gum biodh briathran mo bheòil agus smuaintean ar cridheachan uile taitneach nad làthair-sa, a Thighearna, ar carraig agus ar fear-saoraidh. Amen. Tha mi cinnteach gum bi cuid agaibh gu math eòlach air a' cheist agus freagairt seo. Ciod iad na h-oifigean a tha Crìosd a' cur an gnìomh mar ar fear-saoraidh? Tha Crìosd mar ar fear-saoraidh a' cur an gnìomh oifigean fàidh, sagart agus rìgh, araon ann an staid a irioslachaidh agus a àrdachaidh. Dhan fheadhainn nach eil eòlach air sin, 's e an treas ceist fichead ann an Leabhar Aithghearr nan Ceist a th' ann. Agus is toil leam an ceist agus freagairt seo, oir tha iad a' sealltainn dhuinn chan ann a-mhàin dòigh chuideachail airson a bhith a' smaoineachadh mu dheidhinn agus a' tuigsinn na tha Crìosd a' dèanamh mar ar fear-saoraidh, ach cuideachd eisimpleir dhen dòigh anns a bheil na rudan a tha sinn a' faicinn anns an t-Seann Tiomnadh a' tighinn gu buil ann an cruth nas doimhne agus nas pailte ann am beatha agus obair Ìosa. Tha an t-Abstol Pòl ag ràdh anns an litir a chum nan Colossianach gun robh na rudan anns an lagh nan sgàil air nithean a tha ri teachd, agus chunnaic sinn an aon dealbh anns an earrainn den litir a chum nan Eabhrach a leugh sinn beagan mòmaidean air ais, uime sin air a bhith aig an lagh sgàil nithean matha ri teachd, agus chan e fìor chosamhlachd na nithean fhèin agus mar sin air adhart. Mar sin, bu chòir dhuinn smaoineachadh air sagartachd an t-Seann Tiomnaidh mar rud a chaidh a choileanadh ann am beatha agus obair Chrìosda, agus mar rud a thug e gu buil ann an dòigh a bha a' freagairt rùn Dhè a chum ar saoraidh tro a ghràs. Ged nach eil earrann anns na Sgriobtairean fhèin ag ràdh seo na trì h-oifigean aig Crìosd, tha e soilleir bho na tha sinn a' tuigsinn mu riaran, sagairt agus fàidhean, gu bheil Ìosa a' co-lìonadh na h-oifigean seo ann an dòigh shònraichte, ann an dòigh nas àirde agus nas fhìor na bha comasach do rìgh, sagart no fàidh sam bith eile a bh' ann roimhe. Mas math mo thuigse, b' e Eusebius anns a' cheathramh linn a' chiad neach a mhìnich obair Chrìosd anns an dòigh trì-fhillte seo, nuair a sgrìobh e gur e Ìosa àrd-shagart nan uile, agus an aon rìgh os cionn gach creutair, agus aon àrd-fhàidh nam fàidh aig an Athair. Ach tha an tuigse seo air a bhith cudromach gu h-àraidh às dèidh an Ath-leasachaidh, agus gu sònraichte, ach chan ann a-mhàin idir, anns na h-eaglaisean Calvinneach. An-diugh, bu toil leam beachdachadh fad beagan mhòmaidean air dìreach aon de na h-oifigean sin, oifig an t-sagairt, agus tillidh mi dhan cheist seo a-rithist agus an dà oifig eile san àm ri teachd. A-nis, bha dà dhleastanas àraidh aig na sagairt, agus cho-lìon Ìosa an dà chuid gu buileach. Is iad dleastanas na h-ìobairt agus dleastanas an fhacail. Anns an dà dhleastanas, bha iad ag obair mar eadar-mheadhanair eadar Dia agus cinne-daonna. Bha ròl sònraichte aca anns na cleachdaidhean aca, ìobairt, ùrnaigh, moladh agus deas-ghnàth. Bha iad uile ann gus an Cruthadair agus na creutairean a tharraing nas fhaisge air a chèile, gus drochaid a thogail mar gum biodh, eadar esan ann an nèamh agus daoine air an talamh. Bha iad nan seasamh sa mheadhan, mar gum biodh. Anns na h-ìobairtean bha iad a' riochdachadh clann Israel do Dhia, agus ann a bhith a' teagasg lagh Dhè agus a' mìneachadh facal Dhè dhan t-sluagh, bha iad a' riochdachadh agus a' mìneachadh toil Dhè dhaibhsan. Sa chiad dol a-mach, bhiodh iad a' tairgsinn ìobairtean dhan Tighearna, agus chì sinn ann an leabhraichean an lagh agus gu sònraichte ann an Leviticus na h-ìobairtean a bha aca. Ìobairtean sìthe, ìobairtean rèite, ìobairt gus buidheachas a thoirt dhan Tighearna agus mar sin air adhart. Bha an cumhant eadar Dia agus a phoball taghte fhèin air a sheulachadh ann am fuil, fuil na h-ìobairtean a chaidh a mharbhadh, tairbh, gobhair, caoraich. Ann an dòrtadh na fala seo, fuil anns an robh beatha, bha na sagairt ag ath-nuadhachadh a-rithist agus a-rithist an ceangal eadar Dia agus daoine. Agus bha iad a' ceannach, mar gum biodh, maitheanas airson peacaidhean an t-sluaigh, oir tha peacadh a' milleadh an dàimh eadar Dia agus daoine. Tha peacadh a' truailleadh agus a' lobadh ar dàimh ri Dia gu ìre cho mòr gu bheil feum ann air fuil beatha, brìgh na beatha fhèin, gus an glanadh a-rithist. 'S e bàs a th' ann am peacadh, agus bha bàs a' pàigheadh air a shon. Ach cha do bhris sin cumhachd a' pheacaidh. Ghlan e cionta nan daoine airson na rinn iad, ach tha fios againn mar a tha nàdar an duine, agus gun robh iad, agus gu bheil sinn, buailteach dol air seachran a-rithist. Air aon latha bhiodh fuil air a dòrtadh a-mach leis na sagairt, bhiodh an cùmhnant air an ath-nuadhachadh, bhiodh cionta nan daoine air an togail bhuapa, ach an ath latha, bhiodh iad a-rithist a' dol air seachran, oir pheacaich na h-uile agus tha iad air teachd geàrr air glòir Dhè, mar a sgrìobh Pòl. Agus an ath latha, agus an ath latha a-rithist, agus aig ceann bliadhna eile, bhiodh feum ann air ìobairt a-rithist. Agus cha robh na sagairt saor bhon smàl sin. Oir ge b' e cho naomh 's a bha iad, agus tha fios againn gun robh sagairt ann a bha naomh agus diadhaidh ann an da-rìribh mar a tha sinn a' leughadh anns na Sgriobtairean, a dh'aindeoin sin 's e peacaich a bh' annta cuideachd. Agus na daoine seo a bha a' riochdachadh an t-sluaigh dhan Tighearna, a bha a' dol na làthair san teampall, dol a-steach gu làthaireachd naomh an Tighearna, bha aca ri ìobairt a thairgsinn air sgàth an cuid pheacaidh fhèin cuideachd. Ach chan ann mar sin a tha ìobairt Chrìosda, fèin-ìobairt a thug e suas mar shagart. Tha sinn a' leughadh anns an 9mh caibideil san litir a chum nan Eabhraidhich. Mar sin thugadh Crìosd suas aon uair a thoirt air falbh peacaidhean mhòran, ach an dara uair às eugmhais peacaidh, foillsichidh e dhaibhsan aig a bheil sùil ris a chum slàinte. Gus cùmhnant ùr a chur air dòigh, cùmhnant a bha comasach ar sàbhaladh bho chumhachd a' pheacaidh agus cumhachd a' bhàis, agus dàimh ùr a chruthachadh eadar Dia agus daoine. Bha feum ann air sagart a bha uile gu lèir foirfe, agus air fuil fhoirfe gus an cùmhnant a shèalaich. Agus mar sin, ann an dleastanas na h-ìobairt, bha Ìosa na shagart, na fhìor shagart, na àrd-shagart gu sìorraidh. Ach tha fios againn gun robh dleastanas anacail aig na sagairt cuideachd. Bha iad a' teagasg facal Dhè dhan t-sluagh. Bha iad a' mìneachadh dhaibh an lagh. Bha iad a' toirt facal Dhè dhan phoball. Agus anns an dòigh seo, b' e eadar-mheadhanairean a bh' annta a-rithist, ach leis an dleastanas seo, bha iad a' dol bhon taobh eile mar gum biodh, bha iad a' dol bhon Tighearna dhan t-sluagh, an àite a bhith a' dol an rathad eile bhon sluagh dhan Tighearna, mar a rinn iad ann an dleastanas na h-ìobairt. Bidh cuid ag ràdh gur e Maois an eisimpleir as fheàrr dhen dleastanas seo anns an t-Seann Tiomnadh, nuair a lìbhrig e lagh Dhè do chlann Israel aig Sinai. Ach cuimhnichibh cuideachd air Hilkiah ann an dara leabhar nan Rìgh mar eisimpleir, no mar a theagaisg Eli do Shamuel a bhith ag èisteachd ri guth Dhè agus ga fhreagairt. Bha dleastanas aig na sagairt ann a bhith a' treòrachadh poball Dhè tro fhacal Dhè agus a' mìneachadh fhacal dhaibh. Agus ann an sin, chì sinn a-rithist mar a bha Ìosa na shagart agus aig ìre nas àirde agus nas pailte na bha sagart sam bith eile roimhe. Oir chan ann a-mhàin gun tug e facal dhan t-sluagh, 's e facal Dhè a th' ann an Ìosa, a' fuireach am measg nan daoine, mar a tha sinn a' leughadh aig toiseach Soisgeul Eòin. Cha robh e dìreach ag innse na daoine mun fhacal, 's e am facal fhèin a bh' ann agus a th' ann fhathast, agus bha e a' fuireach am measg an t-sluaigh. Agus nuair a bha e a' teagasg, bha e soilleir gun robh e a' tuigsinn brìgh an fhacail ann an dòigh ùr, ann an dòigh nas pailte. Chì sinn ann an Soisgeul Mharcais, anns a' 1a caibideil agus aig an 22mh earrann, tha e sgrìobhte, ghabh iad, 's e sin muinntir Chapernaum, ghabh iad iongantas ra theagasg. Oir bha e gan teagasg mar neach aig an robh ùghdarras, agus cha b' ann mar na sgrìobhaichean. Agus mar an ceudna ann an Soisgeul Mhata, aig deireadh an 7mh caibideil, agus tharladh nuair a chrìochnaich Ìosa na briathran seo, gun ghabh am poball iongantas ra theagasg-san, oir theagaisg e iad mar neach aig an robh cumhachd agus chan ann mar na sgrìobhaichean. Chì sinn sin nuair a bha e a' lìbhrigeadh an t-searmon air a' bheinn, gun robh e a' teagasg dhaibh mar a bha lagh Dhè, lagh spioradail Dhè, lagh na rìoghachd, a' dol nas fhaide agus nas doimhne na bha iad a' tuigsinn ann an lagh Mhaois, a' dol a-steach gu cridhe dhaoine ann an dòigh a bha ùr, ann an dòigh a dh'fhùisg an cridheachan às ùr. Bha e a' coileanadh an dà chuid, dleastanas na h-ìobairt agus dleastanas an fhacail, ma-thà. ann an dòigh a bha nas doimhne agus nas pailte na bha comasach do shagart sam bith eile. B' esan an sagart a bha a' cur air dòigh cùmhnant ùr air a shèithleachadh na shaoghal fhèin, air a shearmonachadh ann am facal Dhè, na fhacal beò agus fìor, facal a bha a' searmonachadh gràdh, gràs, co-chomann, beatha, solas, maitheanas, dòchas, agus dàimh ùr eadar sinn agus Dia, agus eadar sinn agus ar co-chreutairean. 'S ann mar sin a tha Ìosa a' cur an gnìomh oifig an t-sagairt mar ar fear-saoraidh. Anns an dealachadh, bu toil leam dàn a leughadh, dàn a rinn Coinneach Iain Mac a' Ghobhainn, bàrd spioradail Leòdhasach, agus rinn e dàn air a bheil Am Fàidh, an Sagart is an Rìgh, a tha le trì earrannan a' coimhead air na trì h-oifigean sin. Agus bu toil leam dìreach an earrann air Ìosa mar shagart a leughadh. Bha sagartan 's fàidhean mar a dh'aithnicheadh dhaibh le Maois, 's a bhiodh a' tighinn gu làitheil le ìobairt bhiadh gun ghoid. 'S na h-ainmhidhean, ged a b' àlainn iad, air an altair fhuair bàs le rùn, a chaoidh 's gu buan cha faigheadh siud na bha an lagh againn air daoin'. Ach an sagart mòr bu ghlòrmhoire bha riamh am measg gach sluaigh, b' e fhèin an ìobairt oirdheirc bha glan mar òr na shnuadh. A dh'aonachd a bha òrdaichte 's bho ghlòir a thàinig a-nuas, chaidh a h-ìobradh gu fìor dheònach leis air an altair òir thug buaidh. B' i seo an ìobairt riarachail thug fianais ghlan is rèidh, am brat rinn fòs gun dreubadh e bho uachdar sìos gu lèir. Nuair a dh'eug e, tha e crìochnaichte, an gnìomh ud fhuair an cèill, gum bu shagart fìor gu sìorraidh e do shluagh a chùmhnaint fhèin. Chan iarrar ìobairt tuilleadh air an t-sluagh don tug e gràdh, gun do phàigh e fhèin na fiachan dhaibh le ùmhlachd beatha is bàis. 'S bhon tha an t-Athair sìorraidh riaraichte gun do dhìol gach nì mar ghainne, 's a fhacal ri toirt fianais air, g' air beatha gun chrìoch na shlàint. Dèanamaid ùrnaigh a-rithist anns na faclan a thug Ìosa fhèin dhuinn. Ar n-Athair a tha air nèamh, gu naomhaichear d' ainm. Thigeadh do rìoghachd, gun dèanar do thoil air thalamh mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan, mar a mhaitheas sinne dar luchd-fiach. Agus na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn on olc, oir is leatsa an rìoghachd agus an cumhachd agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. A-nis bidh ar caraid Marcas MacLeòid a' seinn a chum cliù an Tighearna an laoidh Stiùir Mi, O Iehòbhah Ghlòrmhor. Agus a-rithist, dìreach mar a thogras sibh, faodaidh sibh a bhith a' seinn còmhla ris no ag èisteachd ris agus a' meòrachadh air na tha e a' seinn. Stiùir Mi, O Iehòbhah Ghlòrmhor. Stiùir mi, O Iehòbhah ghlòrmhor, coigreach anns an fhàsach chruaidh. Tha mi lag, O dìon mo chòmhnadh, bidh do làmh gam chumail suas. Àrainn nèamhaidh, àrainn nèamhaidh, beathaich mi rè fad mo chuairt. Fad mo chuairt. Beathaich mi rè fad mo chuairt. Fosgail dhomh an tobar buadh mhòr, sruth na slàinte farsaing fial. Bidh an càrn neòil is teine, dìonach stiùiridh dhomh gach giall. Làn ur neart mhòr, làn ur neart mhòr, bidh nad dhaingneadh dhomh 's nad sgiath. Dhomh 's nad sgiath. gach fiamh is gealt air cùl, Ìosa cheannsaich bàs is ifrinn, gu tìr Chànain dìon dhòigheil. Òrain mholaidh, òrain mholaidh, bheir mi gràdh do Rìgh nan daol, Rìgh nan daol, bheir mi gràdh do Rìgh nan daol. Agus a-nis, gun robh gràdh an Tighearna Ìosa gur tarraing da ionnsaigh fhèin, gun robh cumhachd an Tighearna Ìosa gur neartachadh na sheirbheis, gun robh aoibhneas an Tighearna Ìosa a' lìonadh ur n-anama, agus gun robh beannachadh Dhè uile-chumhachdaich, an t-Athair, am Mac agus an Spiorad Naomh, maille ribh a-nis agus gu sìorraidh. Amen.